Rydw i wedi mwynhau dysgu am gangiau a. Rydw i wedi mwynhau gyda'r gweithiwr ieuenctid. Fi wedi dysgu lot am gang violence. Rydw i wedi mwynhau gwersi fi a dysgu am gangiau. Rydw i wedi mwynhau dysgu gyda youth workers a rydw i wedi hoffi dysgu am like drugs, gang violence a'r cyffuriau.